إن الحمد لله الملك العزيز الوهاب الكريم الرحيم التواب مالك يوم الجزاء والحساب غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن الشبهات والرياء نشهد أن محمد عبده ورسوله شفيع الغصة في يوم الحساب صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خصوصا على الإمام أول الصحابة وأفضله أمير المؤمنين والمتقين أبي بكر الصديق المجاور في المجد والمنبر والمحراب على الإمام الحمام أعداله أمير المؤمنين والمتقين عمر الفاروق الصاحب الشر والاحتساب على الإمام أحلامهم أمير المؤمنين والمتقين عثمان ذي النورين الزكي جميع التي والكتابة وعلى الإمام الحمام الجارهم أمير المؤمنين والمتقين علي رضي الوفي أساد الله الملك الوهاب على الإمامين الحمامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallam ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Endi bugungi va'z qiyomat kuni turida bo'lar. Misol qiyomat kuni o'lgandan so'ng Alloh taolo bizni qabrlardan chiqaradi. Ya'ni bugungi kunda kishi o'lgach, vafot bo'lgach, qabr turmushi bilan yashaydi. Qabr turmushi bilan yashaydi. Ya'ni bizning jonimiz o'ta 6 etap. Birinchisi endi Alloh taolo bizni Adam alayhisalomdan baroqa ketirdi. Birinchi Adamni baroqa ketirdi. Adamdan olib butun jonlarni chiqardi. Endi o'rinda bizni tutdi. Shu o'rindan jonlarni olib ona qornina kiritdi Alloh taolo farishta bilan. Muhammad payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadisi bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, 120 kun ona qornida bo'lganda bolaga Alloh taolo farishtani jibira jon uradi degan. İkinci etap jon ona qornida yashaydi. Üçüncü etap endi dunyoga chiqadi, dunyoda yashaydi. Hozir bizning jonimiz 3-etapda. 4-etap u endi qabr turmushi bilan yashaydi. 5-si endi qiyomat kuni. Qiyomat kunidan so'ng 6-etap u esa jannat, esa tamoq bu so'nggi etap endi. Jon shunday etaplar o'tay ekan. Hozirgi va'z bo'lajak 5-etap bo'yicha qiyomat kuni turida. Yani vaqti kelib jetkach, yani dunyoning boshlang'ichi bor, dunyoning oxiri bo'lajak. Alloh taolo Qur'onda oyatlarda ko'p oyatlarda aytadi, bu Alloh taolaning so'zlari, dunyo bir vaqt bitashak deydi. Hamma qo'shan dunyo bitar, oni bir kim bilmay Allohdan boshqa. Alloh taolo qabrlardan bizni chiqara, jon bilan tan birga qo'shila, biz Alloh taolo qo'shina chiqamiz. Shap-shara kelish kiyimsiz deb kelaydi. Hatta Muhammed payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'radilar, Aysha onun jamoati so'radi. Biz shap-shara bo'lgach, biz bu dunyoda bir-birimizga e'tibor etamiz. Muhammed payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, qiyomat kunida endi siz bir kimga e'tibor etmaysiz deydi. Unda har bir kishi o'ylar endi nechik men Alloh qo'shanda javob berashakman deb, har bir kishi o'tunda o'ylashaq deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi. Endi biz qiyomat kunida shonamiz, qiyomat kunida onda endi Alloh taolo bizga amal daftarlarini berir. Onları Alloh taolo ko'rsatar bizning iymonimizni, qo'y bir kishilarning kufrliklarini ko'rsatar. Onları xalqlarga Alloh taolo ko'rsatar, endi jazosini da ko'rsatar, ham onları jazosini ko'rsatgach, Alloh taolo bo'laklarini da ko'rsatar. Ya'ni jannatni da ko'rsatar, tamoqni da ko'rsatar degan. Onları kishi endi qiyomat kuni bo'lganda kishi bir qator do'qinlanir degan edi. Ya'ni o'sha aytmoqchi valnavat aytar, do'qinlanir. Birinchisi endi amal daftarini qo'shsaqdan berganda, birinchisi imtihon, ikkinchisi endi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, bizning o'shaga qo'yganda, bizning amallarimizni o'shaga qo'yashaqlar. Uchinchisi endi sirat ko'pirini o'tganda. Sirat ko'piri Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, yerdan jannatga so'zilgan deyi, ostda jahannam qoladi, tamoq qoladi. O qilichdan da o'tkin, shashdan da nishka,
Кеше шушы сират күперен үтәчәк, үзенең гамәлләренә карап, ди Мөхәммәд Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Allah Teala Kur'an'da ayette ve eşrakatil ardu bi nuri rabbiha ve hudigal kitabu ve ci'e bin nebiyyine ve şuhadai ve qudiye beynehum bil hakkı ve hum la yudlemun. Allah Teala ayette hüküm gününde Rabbasının nuru bilen mahşar jiri yaktırır ve amel defterleri kişilerinin allarına koyulur. Hem peygamberler şahitler getirirler ve kişiler arasında gadillik bilen hüküm tamam bulur. Ve onlara günahların arttırıp yaki ve sevapların kimetip zulüm itilmez. Zumar suresi 69. ayette Allah Teala ayette. Şu ayette Allah Teala ayette hüküm gününde Rabbasının nuru bilen mahşar jiri yaktırır deyip. Kıyamet gününde Quyoshning nuri biter. Quyoshning nuri biter, u vaqtda qop-qorong'i bo'lar. Oyning da nuri biter, qop-qorong'i bo'lar. Ammo Alloh taolo kelgach deb nur bo'lar, nur chiqar degan. Kishi Alloh taoloni ko'rar. Muhammad Peygamber sallallohu alayhi vasallam aytdi, har bir kishi de qiyomat kunida Allohni ko'rar deydi. Ondan so'radilar, "Nechik biz ko'ramiz? Biz bit ko'p. Nechik bir Allohni bütünü biz göre alırız deyip soradılar Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, quyoshli kunni diye bulutsuz kunda quyoshni ko'rarga sizga birasi matmaydi, yo'q birasi matmaydi. Şöyle quyoshni ko'rgan kebek siz Allohni ko'rasiz deydi. Onları oyni diye bulutsuz tunni diye siz ko'rasizmi? Ko'ramiz diye. Şöyle Allohni da diye siz qiyomat kunda ko'rasiz deydi. Yani kıyamet günde biz Allah Teala'nı görürüz. Kişiler bütün secdege kılarga gider. Ama kim bu dünyada Allah'a secde kılmadı, o bugüne olmaz diyen secde kıla olmaz. Yani kim dünyada namaz okumadı, Allah Teala'ya secde kıla olmaz diyen kıyamet gününde. Hem onlara Allah Teala ise ve amel defterleri kişilerin ollarına koyulur. Amel defterin bizge bireler. Amel defteri ol bizim dünyada yazıp durgan iki ferişte var. Allah da Kur'an'da ayette ona delil var. On yakta bizim izin amellerini yazarlar. Sol yakta bizim indi günahlarımızı yazarlar. Kişi vefat bulgandan sonra bu amel defteri yazılar. Kıyamet günde şu amel defterin bizge bireler. Biz onu görürüz. Allah Teala aldan un yaktan birisi amel defteri bujmaktadır. Eğer de sol yaktan birisi ise ortadan birisi kişi tamlıktadır. Onlara Allah Teala hem peygamberler, şahitler getirirler diyen. Kıyamet günde peygamberler de gelir, hem şahitler de gelir. Şahitler boyunda soğuşta bulgan kişiler indi. O kişiler arasında gadillik bilen hüküm tamam bulur diyen. Gadillik bulur. Allah Teala iyi gadilli. Ve onlarga günahların artırıp da yaki sevapların kimetip de zulüm itilmez diyen. Zumar suresi 69. ayette Allah Teala ayette. Yani biz bu dünyada görürüz 100% gadillik yok. 100% gadillik bulsun için Allah Teala kıyamet gününde onda itecek 100%. Şunun için Allah Teala'dan korku diyen nesle biz Allah Teala'dan korkabız. Neseden? Allah Teala'nın gadilliğinden. Allah Teala'nın gadilliğinden. Mesela kolxozda birer nesle üseyken bir şak üseyme, hem başka aybır üseyme. Biz elbette onlar kilemiz, onu alıp kaytabız iyice. Ama kıyamet günde onun hocası bizge şikayet etmez mi? Bizim namazlarımız onlar gitmez mi iken? Bizim urazalarımız anar gitmez mi iken? Şunlar şuşu eyber korkunuş. Şuşu eyber korkunuş elbette biz sıram işi alıp kaytabız. Bu kolxozniki deyip, hem başka deyip. Ama kıyamet günde Allah Teala gadilli bulaşak. Даже до самой мелочи Allah Teala bir gadilli bulaşak diyen indi. Mesela bizim indi etyenlerimiz var, simyamız var. Bizim indi hatınımız var, yerimiz var. Biz olar vaxtda koy vaxtda kızıp gitemiz.
Kışkırıp da җибәрәбез, алар үпкәлиләр. Шушы үпкәләткән өчен без алар каршында җавап бирәчәкбез. Җавап бирәчәкбез. Шуның өчен үз-үзеңне дигән хөкем ит дөньяда ук. Сиңа хөкем иткәнче хәтле. Үзеңне телеңне тот, үзеңне кулыңны тот. Кыямәт көндә аны өчен җавап бирәсе була Аллаһ Тәгалә каршында. Ул бер кая китми, Аллаһ Тәгалә янына кайтачак, без Аллаһка кайтачакбыз. Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкбез, тормышта нәрсәшәдек. Biz bu tормышта сынау дөньясында. Аллаһ Тәгалә безне сынар өчен җибәрде. Шәһвәтләр бар бу дөньяда, төрле шәһвәтләр, төрле нәрсәләр бар, кеше төрле гынаһлы әйберләргә кызыга. Әмма аны өчен без Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәкбез. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва вуди'ал китабу фатарал муҗримина мушфикин мимма фиһи ва якулуна я вайлатана ма ли хадал китаб ла югадиру сагирatan ва ла кабирatan илля ахсаха ва ваҗаду ма амилу хадира ва ла язлиму раббука ахада." Әл-Кахф сурәсе 49-нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ул көндә һәр кемнең гамәл дәфтәре алдына куелыр ва гынаһлы кешеләрнең дәфтәрләренә язылган гынаһларыннан куркучы күрерсен һәм әйтерләр: Безгә һәлакәтлек килде, ни булды дәфтәргә? Гынаһларыбызның кичкенәсен дә, зурысын да калдырмаган, мәгәр барын да сунаган язган" дип. Ва кылган эшләренең җәзасын хәзерләнеп куелган табарлар. Раббың һич кемгә зулым итмәс дигән, гаделсезлек кылмас. Менә кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә Әл-Кахф сурәсендә 49-нчы аятта гынаһлы кешеләр гамәл дәфтәрен күргәч, ни үкенеч безгә дип әйтерләр. Бер кичкенәсе дә калмаган, зурысы да калмаган, бөтенсе язылган дип әйтерләр икән. Шуның өчен без шушы вагазларыбызны ни өчен сөйлибез? Дөньяда ук үз-үзебезгә хөкем итәргә, дөньяда ук үзебезнең телне тотарга өйрәнергә, үзебезнең гынаһлы гамәлләрдән сакланырга өйрәнергә Аллаһ Тәгалә безгә куша. Кыямәт көне килгәч, мин белмәдем дип әйтә алмаячакбыз. Бу дөньяда да нәкъ шулай ук. Син инде бернинди юл кагыйдасын бозсаң, сиңа штраф килә. Син әйтә алмыйсың, мин моны белмәдем дип. Син аны белергә тиеш булгансың, ул сиңа штраф килә. Шулай ук кыямәт көндә дә мин белмәдем дип әйтә алмыйсың, чөнки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрен җибәрде. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең китабын җибәрде. Без аны укый алабыз. Biz вагазны ишет алабыз, китапны укый алабыз. Шуннан гыйлем алып белеп, үзебезне контрольдә тотып кына без кыямәт көндә генә котыла алабыз, тамуктан һәм җимакка кирә алабыз иншаллах. Аннары Аллаһ Тәгаләнең абсолютный гаделлек булачак кыямәт көндә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я бунайя иннама ин таку мithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah. İnnallâhe latifun habir." Luqman surəsi 16-cı ayətdə Allah Teala әйтә: Luqman hakim, yani bir kişi izi kişi bulgan, özünün uluna şunday nasihat bergen. Ya bunayya, ya ulum deyip әйткән инде. Dürsükdə kichkinagina garchish urlig'i bo'lsa da, sen gunohini yashirsan, skala ishini yashirasanmi, tosh ostinami, ili ko'klarga yashirasanmi, kichkinagina gunohini. Qiyomat kunda deyi, Alloh Taolo bor uni keltiradi shu gunohni deydi. Mana kichkina gunoh bo'lsin da sen uni yashirasan ekan. Seni bir kimda ko'rmay. Sen uni yashirding. Prokuratura seni bilakmadi, militsiya seni tutmadi, sen urading deb, qutilding deb o'ylaysan, ammo Alloh Taolo ko'rdi, qiyomat kunda uni seni keltiriladi degan edi. Mana shundan bizga Alloh Taolaning g'adilligidan qo'rqarga kerak. Alloh Taolaning qo'rquv degan so'z Alloh Taolaning g'adilligidan qo'rquv. Qiyomat kunda Alloh Taolo absolut g'adilli bo'lacak inshaalloh. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَيُظْلَمُونَ نَقِيرًا وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. An-Nisa surasi 124 oyatda Alloh Taolo aytadi: Kimda kim izgi amal qilar ekan deya, er kishi bo'lami, ili xotin qiz bo'lami, shu vaqtda u iymonli kishi, biz uni jannatga kiritarmiz deydi. Ham u Phoenix yagina qaraganda da zulmni qilmasdi. Ya'ni agarda kishi izgilik qilar ekan, kichkinagina bo'lsa da, qiyomat kunda Alloh Taolo uni uchun
Özünün savablarını ecirden verir. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Allah Teala ayet Zelzele suresi 7-8 ayet. Kimde-kim bir kichkina tuzan birtigi izilik qilgan bo'lsa, ularni ko'rar deydi. Kimde-kim bir kichkina tuzan birtigi nosharlig'ini qilgan bo'lsa, deydi, ularni ko'rar deydi qiyomat kunida. Tuzan birtigi hatto kichkina bo'lsa-da, qiyomat kunida biz uni ko'ramiz. Allah Teala aytadi: "Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi va man dalla fa innama yadullu alayha va la taziru waziratu wizra ukhra va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Allah Teala aytadi: bir kishi hidayatli bo'lsa, hidayati faqat o'zi ishinginadir. Ya'ni kim namozga bossa, bu hidayatli, namoz o'qisa, namozi o'zi ishindir. Va bir kishi adashsa, o'zi ishin adashadigan. Dahi Allah oldina o'z gunohini yuklab borishi kishi boshqa hech bir kishining gunohini yuklab bo'lmas. Payg'ambar jibarib shariat hukmlarini iratmishi hech bir qavmni g'azab qilur bo'lmadik. Shariat hukmlarini eshitgandan so'ng uni o'tavmavchilarni Allah g'azab qiladir deganing. Isro surasi 15-oyatda Allah Taala aytadi: agarda kishi hidayatli ekan o'zi uchun, agarda adashgan uchun o'zi uchun. Kishi boshqa kishining gunohini o'z ustiga olmas degan. Sening gunohini da bir kimda olmas degan edi. Har bir kishi o'z gunohi uchun Allah qarshida javob beradi degan. Subhanaka va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Vassalamu alaykum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بقدر من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بقدر من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين المرء الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل الملكات وقاضي الحاجات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم أكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيموا الصلاة.